Mani yeǧǧa? Ha. 56. Wah. إذن الإخوان، aqa-wem arrompoint n الطريق الساحلي. Ssanita i d-ibedda ubrid lmadari itawin ɣa Blinsa. Xsem a taḥem ssa zeg Kufra ar Blinsa, qqimet akid-neɣ ad tẓam abrid-a zi الطريق الساحلي ar Blinsa. Tẓam aɛdar i das ggin. Qa kemmren, tiqqim-asen ɣa cwit finition, cwit n bumbiyat. Qqin ɛad di lacɣal, qa teggen finition, tkemmrent. Aqa-wem mamec twaram. Aqa-wem الملحقة الإدارية الثانية. إذن aqa-wem tminut wa tiwiḍ, aqa-k niweḍ di Jeɛḍa. Zi Kufra, yeɛni zi الطريق الساحلي ar Jeɛḍa, ca n tminut wa tiwiḍ. Aqa-wem دقيقة ونصف. Rond-point n Mufra. عفوا، rond-point n Jeɛḍa. إذن mara texsem a taḥem ɣa Blinsa direct, ad tmenɛem yeffus, ad tehwam axmi thekkam Nnaḍur. Hna aqa-wem abrid n Nnaḍur, qa ra d wanita qa days aɛdar, qa ɛeddren-t. Qa teggen-as cwit finition, ɛeddren rrugarat-nni. Tɣu yehwan, sgaɛaden-tent bac ad asen-nican akk ubrid. إذن الإخوان، aqa-wem ṭṭariq-nni lmadari itawin ɣa Blinsa, niweḍ-it-id ɛla ḥal. Aqa-t ssanita qibar i tmezgida n Butcama. Ggin-as ijj n rond-point danita, aqa-wem mamec twaram. Ggin da ijj n rond-point, ibedda-d ssa ubrid. Aqa-wem mani d-iteffeɣ. Qibar i tmezgida n Butcama. Wa mcan itwaḥsab zik Ḥeddaden, Buyzazan. Itekk xasen ubrid-a marra. Aqa-wem ijj n rond-point nneɣni da, amcan rond-point-in, abrid nneɣni itawi ɣar pompa n Jmiṭar, ɣar di Jeɛḍa, qa twanɛdud xas. Wenni ixsen ad ikk abrid-nni, ad ikk abrid-nni, wenni ixsen ad ikk abrid-a jjiht n tmezgida n Butcama. Lmuhim, ɣa tnayen lxerjat ɣa ṭṭariq lmadari, akk ubrid muzɣen ɣar. Ijj n ubrid iteffeɣ ɣar pompa n Jmiṭar di Jeɛḍa, ijj n ubrid iteffeɣ ɣar tmezgida n Butcama. Mani tmerqan ɣa rond-point n Lxuɛan. Idan a ixwan, aqa uma abrid n lmaḍari, qa kemmren teggin-as danita plakat, linara. Mamec twaram linara tifawin-a di lwesṭ. Ggin-as xa bumbiyat, hat. Twaram mamec ruḥent. Ɛandi ma nsal, tbarek Llah, ma ca Llah. Ijj uxxam ubrid. Ifek lɛuzla ṣḥab lminṭaqa-ya marra, x ddcur-a. U mkur ddca, melmi ma hwi ddca, tafed lxerja, abrid issufuɣen ɣar ddca. Tban nnaḍa. Aqa uma abrid-in di Gurgura d wenni ggin-as tizeft, aqa uma wanita abrid-nni, mara twaramt. Ijjenna, ax-azen ijj n vidéo, ass-nni nekk ad awem-t-id-nṣewwar, in ca Llah. Idan a lixwan, aqa-wem ṭṭariq lmadari, mani d-iteffeɣ ɣar ubrid n Blinsa. Ubrid, ṭṭariq rraisiya li Bani Ansar Nnaḍur. Aqa-wem mamec twaram. Blinsa itɣima-as 5 kilumitr, yeɛni zi 6 marra itwaḥsab d Blinsa.